Удмурт культура обществолэн кивалтӥсез нырысетӥез ведь. Солэсь бумагаоссэ учком на ик ко. Учком на. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Якшур-Бӧдья ёросысь ёзэтэзлэн кивалтӥсез но ёзчиосыз бумагаос, ужкагазъёс пӧлын бугыръясько. Ассоциацилэн 25 аръем юбилеез улсын ёросысь вань гуртъёсын викторина ортчытыны чакламын. Юанъёс малпаны уж люкылэмын. Дышетӥсьёс милемлы удмуртоведъёс юрттозы юанъёс сётыны элькунъя. Собере тани музейын ужась нылъёсмы правлениын, туж умой, ми соосын кусып возиськом. Соос ёрослэн историезъя дасяло юанъёс, мон ачим Удмурт Кенешлэн историезъя, кылдэмезъя юанъёс дасяло. Музейын тыршисьёслы ужан интызы ачиз валэктэ ни, мар сярысь юалляськыны. Татчы пырасез трос, музейын вань гуртъёсысь узыр материал люкамын. Соин ик викторинае пыриськисьёслы валэктонъёс шедьтыны ёросъя секыт уз луы, оско. Маин ёросмы пӧртэм луэ дӥськутэн, тани шуом, сиён-юонъёсын, кыӵе ке калык сямъёсын пӧртэм. Мар улосчиосмы тодо ёросмы сярысь, ку кылдӥз ёрос, яке мукет сыӵе история удысысь юанъёс. Нош кин пӧртэм мугъёсъя шугъяськоз юанъёслы валэктон сётыны, соослы юрттоз сладъёсын дасям нимысьтыз тодматон. Со вань юанъёсты ми огазеяса кылдытомы одно ик презентация. Со презентация луоз кӧня ке пичиак подсказка ужасьёслы. Кин пыриськоз та викторинае, со луоз подсказка. 25 юанъёслы вань мылкыд карисьёс валэктон сётоно луозы. Йырвизьзэс сынаны удмуртъёс, ӟучъёс, озьы ик мукет выжы калыкъёс быгатозы. «Удмурт Кенеш» огазея шаерамы вань улӥсьёсты. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.